Este es uno de esos momentos que también me encanta mucho y es ver cómo nuestra amiga la libélula roja viene a mí cuando la llamo. Vamos a ver si esta vez funciona para que mostremos a nuestra amiga la libélula roja. Y lo más interesante es que se percha o se posa en mi vara mágica. Vamos a buscarla a ver dónde anda. Libélula roja. No la veo por aquí. Coloquemos nuestra vara mágica por aquí así a ver si viene al llamado. Aquí la veo. Ven acá. Ven acá. Que te queremos mostrar. Libélula. ¿Dónde estás? Niña. Aquí llegó. Aquí está conmigo. Y la podemos ver claramente. Este es el hilo mágico de la libélula roja. Uno de esos secretos que solo se pueden ver aquí en Bichacueyat. Arte y naturaleza. Bueno, pues miren, nada más encantador que llamarla y que nos visite en este periodo. Y no es una sola vez, vuelvo y la llamo y volverá aquí de nuevo. Libélula, ven acá. Ahí la tenemos. ¿Vieron? Bueno, pues este es Bichacueyat, arte y naturaleza.